Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil haqq wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa muslima wa ma kana minal musyrikin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Amin ya rabbal alamin. Bagi menzahirkan kesyukuran kita kepada Allah, sama-samalah kita ucapkan hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bagi menzahirkan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ucapkanlah, perbanyakkanlah salawat dan memberi salam kepada baginda dengan salam yang sempurna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Muslimin, muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian.
InsyaAllah kita akan teruskan siri tadabbur kita Surah Hud. Dan kita telah sampai kepada ayat-ayat akhir daripada kisah para nabi, para utusannya di dalam surah ini. Sebagai ayat pertama bagi menutup kisah para nabi dan utusan yang Allah ceritakan di dalam surah Hud, Allah menutupnya dengan ayat yang ke-100. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalika min amba'il qura naqussuhu 'alaik minha qa'imun wa hasidun. Dzalika itulah, ini merujuk kepada kisah-kisah para utusan yang Allah sebutkan, Allah ceritakan dalam ini paling tidak bermula daripada ayat yang ke-25 lagi. Itulah. Sebagian, belum semuanya. Min, sebagian. Daripada naba, perkhabaran-perkhabaran agung, berita-berita agung, daripada negeri, kampung, atau lebih tepatnya umat-umat yang menjadi penduduk suatu negeri atau kampung. Naqussuhu, yang kami kisahkan, kata Allah, akan dia alaika, ke atasmu, wahai Muhammad Rasulku. Minha, sebagian daripada negeri yang dihuni oleh kaum-kaum yang kami binasakan itu, qaim, berdiri. Artinya kesan-kesan peninggalan mereka, al-athar at-tarikhiyah, kesan-kesan sejarah daripada tamadun yang mereka bina, walaupun mereka kami telah binasakan, sebagian kesan peninggalan tamadun, hasil karya hebat mereka ini masih boleh kamu lihat. Qaim, masih berdiri teguh. Pergi ke Mesir, kita akan jumpai piramid dan Sphinx. Pergi ke Petra, kita temukan bandar-bandar yang dibina di atas batu raksasa. Pergi Jordan ke sebelah utara pun demikian juga. Pergilah, sana ada. Wahasid, dan ada ini sudah hancur lebur. Ibarat tanaman padi sudah habis dituai. Hasoda itu kan maknanya menuai. Padi yang menguning, yang cantik, yang indah, bila tiba masa untuk dituai, dengan jentera-jentera berat, tengok apa yang berlaku sepanjang. Cuma panennya hancur. Padinya diangkut, jeraminya hancur lebur. Itu benar hasid. Baik, ayat ini saya kata tadi penutup daripada kisah-kisah para rasul dan utusan yang Allah telah ceritakan pada kita. Paling tidak bermula pada ayat yang ke-26. Kisah Nabi Nuh pertama sekali. Itu yang paling panjang itu. Kisah Nabi Nuh.
hingga ayat 45. Oh, bukan ayat 45, hingga ayat yang ke-49. Kemudian dikisahkan Nabi Hud dengan kaumnya yang bernama Ad. Habis cerita kaum Nabi Hud, cerita pula Nabi Saleh dengan kaumnya yang bernama Thamud. Habis menceritakan kisah Nabi Saleh, berfirman cerita tentang Nabi Ibrahim. Allahu Akbar. Kisah tentang beberapa tetamu utusan Allah berkunjung ke rumah Nabi Ibrahim. Rujuk semula kisah itu. Habis kisah Ibrahim, tetamu rupanya pergi ke negeri Sodom menjadi tetamu kaum Nabi Lut. Apa yang dibawa oleh tetamu ini? Rujuk semula kisah itu. Daripada ayat 69 hingga ayat 81. Atau paling tidak ya, hingga ayat yang ke-83. Habis itu cerita Nabi Shu'aib di negeri Madian. Dengan pelbagai kerenah kaumnya yang luar biasa, degilnya, keras kepala. Perdebatan antara Nabi Shu'aib dengan kaumnya benar-benar memberi pengajaran yang sangat-sangat berharga bagi kita hari ini. Habis cerita Nabi Shu'aib, kisah Nabi Musa. Nah, ini Nabi Musa yang terakhir ini. Nah, setelah Allah ceritakan kisah para nabi, sebagian saja, sebagian. Karena Nabi Adam situ belum disebut, Nabi Daud tidak ada, Nabi Zakaria juga tidak disebut. Apa Allah kata dalam ayat 100 ini? Itulah sebagian daripada amba il-Qura. Amba jabatan nabaun. Berita, perkhabaran. Yang kami kisahkan ke atas engkau, wahai Muhammad, dan sebagian negeri-negeri yang kami utuskan para utusan, yang kami hancur leburkan kaum penghuni yang ada di negeri tersebut. Tapi ada sebagian negeri itu yang masih tertinggal saksi-saksi sejarahnya. Ya, kalau dalam bahasa saya dipanggil saksi-saksi bisu. Bangunan-bangunan yang ada di Petra itu saksi bisu. Kan tidak boleh bercakap. Tapi memberi kita kesaksian yang nyata lagi jelas. Bahwa di tempat itu dahulu dihuni oleh bangsa. Dengan begini, dengan begini, dengan begini. Masya Allah. Pergi Mesir, banyak saksi-saksi bisu. Peninggalan sejarah. Di mana dahulu kala dihuni oleh golongan manusia yang sangat keras kepala. Menentang Allah dan utusannya. Tapi tidak sedikit juga. Negeri yang Allah hancurkan itu telah di bumi hanguskan. Telah di ground zero kan. Sehingga kita tidak lagi menjumpai kesan-kesannya. Seakan-akan di tempat itu tidak pernah berpenghuni sebelumnya. Ini penutup daripada kisah tadi. Baik, jamaah sekalian. Itu dari aspek sejarahnya, begitu maksudnya. Tak lebih daripada itu. Itulah kisah-kisah. Nah, karena kita ini ingin mendapatkan maklumat lebih daripada setiap ayat yang kita tadabbur, maka saya ingin izinkan saya untuk menyampaikan agar kita mendapatkan pengetahuan lebih.
Di situ Allah gunakan kalimah amba'il qura. Amba jamak daripada naba. Yang terjemahan Melayunya perkhabaran. Lalu apa beza antara amba, nabaun dengan khobarun yang jamaknya akhbar? Kedua-duanya ada di dalam Al-Quran. Nabaun pun digunakan, khobarun pun digunakan. Yang terjemahan Melayunya, sayangnya dalam terjemahan Melayu tidak diterjemahkan sama. Perkhabaran, berita. Sedangkan kita telah sepakat, sebagaimana difahami oleh ulama-ulama kita dahulu, tidak ada di dalam Al-Quran kalimat yang berbeza, walaupun perbezaannya mungkin hanya dari segi jumlah huruf dalam kalimat tersebut, melainkan makna yang dimaksudkan pun pasti berbeza. Dengan ayat mudah, bila kalimat yang ada Al-Quran itu berbeza, maka makna yang dikehendakinya pun pasti berbeza. Sehingga kita tidak mungkin memahami kalimat nabaun sama dengan kalimat khobarun. Tidak mungkin. Nabaun, khobarun. Ya, nabaun, khobarun. Walaupun ada persamaan, tapi pasti ada perbezaan. Karena kedua-duanya ada dalam Al-Quran. Contoh umpamanya, ketika Nabi Sulaiman tiba-tiba memperhatikan ahli musyawarat yang ada diadakan waktu itu, ada yang tidak datang, ada yang absent, tapi tak bagi surat. Dia sepatutnya datang dalam musyawarat, tapi kenapa tak hadir? Tak bagi tahu pula. Nama ahli musyawarat itu namanya Hudhud. Sulaiman cakap, mana Hudhud ni, tak ada ni. Tak minta izin pula. Kalau MC mana suratnya? Lalu lupa Sulaiman, ya, memberi tunjuk. Saya gunakan bahasa sekarang ya. Nabi Sulaiman berikan surat tunjuk sebab. Kenapa Hudhud tidak boleh diambil tindakan? Surat tunjuk sebab Sulaiman itu Hudhud pun terima dan faham. Lalu Hudhud mengemukakan alasan kenapa ia tidak hadir di majlis tersebut dan kenapa ia tidak patut dikenakan tindakan walaupun hanya tindakan disiplin, apalagi dihukum. Hudhud kata apa? Sulaiman, hari itu aku tak datang majlis itu kerana jituka min Saba'in. Masa itu aku pergi jauh ke negeri namanya Sabah. Jauh dari Palestin ini. Aku buat kajian di sana, research di sana. Aku perhatikan pelik perbuatan penduduk Sabah. Lalu aku datang kemari, misalnya dari Sabah ini, binaba'in, yakin. Tengok, binaba. Dengan berita yang meyakinkan. Ini bukan sebarang berita. Hudhud tak kata bi khobarin yakin, binaba'in. Jamaah boleh rujuk tu dalam surah An-Naml. Itu surah Semut. Ayat 22. Kul huwa naba'un azim. Allah kata, oh katakan Muhammad, yang itu adalah naba' yang azim. Surah Sad 67. Amma yatasa'alun anin naba'il azim. Tentang apa mereka burak-burak tu ya. Apa yang sedang mereka pertanyakan? Tanya B, B tanya B, masing-masing ini bertanya tapi masing-masing tak tahu jawapannya. Oh, anin naba'il azim.
Bukan anil khobaril azim. Naba'il azim. Sementara kalimat khobar pun ada dalam Al-Quran. Khobarun diguna pakai juga. Paling tidak ada 2 kali saja kalimat khobarun dalam Al-Quran. Keduanya yakni menceritakan kisah Nabi Musa. Pertama dalam surah Al-Qasas ayat 29. Ketika Nabi Musa dalam perjalanan balik daripada negeri Madyan ke Mesir. Setelah 10 tahun meninggalkan Mesir. Balik pergi Mesir bukan seorang diri sebagaimana ketika ia 10 tahun yang lalu meninggalkan Mesir, tapi bersama dengan ahli keluarganya dan binatang-binatang piaranya sebagai bekalan hidup. Malam hari dia kesejukan, kegelapan, bingung, lalu berkata kepada istri atau keluarganya karena melihat api. Qala, berkata Musa li ahli pada keluarganya, umkuthu, kamu semua duduk di sini diam-diam. Jangan pergi mana-mana. Ini anastu naro. Aku melihat tu ada api itu. Hatiku gembira sekali melihat api di sana. Sekarang kita kan kesejukan. Perlu untuk memanaskan badan. Sekarang kita kegelapan. Perlu penerangan cahaya. Sekarang kita kan sedang sesat jalan. Kita perlu petunjuk jalan. Tu ada api, pasti ada orang. Aku serorot tengok api, kata Musa. Sa'atikum minha, aku nak pergi ke tempat api itu, dan aku akan bawakan kepada kamu daripada api itu apa? Bi khobarin. Nabi Musa tak kata binabain. Bi khobar. Terjemahan sama. Khobar dengan berita. Nabak berita. Atau kalau tak ada berita, tak ada apa-apa berita daripada yang api itu. Ya, boleh jadi kalau dalam fikiran Nabi Musa, bila ada api, maknanya ada orang di situ. Paling tidak tanyalah. Atau paling tidak minta izin lah. Malam itu boleh tak bermalam di tempat dia. Tumpang untuk menghangatkan badan. Berdiam. Buat unggun api. Itu pertama. Khobar. Demikian juga dalam surah An-Naml ayat 7. Kisah Nabi Musa juga. Idh qala li ahlihi inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin. Tadi qala bil kusu inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin. Sama. 2 kali saja. Lalu apa beza nabaun dengan khabarun? Terjemahan Melayu sama, berita, perkhabaran. Rupanya jamaah sekalian, beza sungguh. Perbezaan pertama ini saya gunakan pendekatan yang paling mudah ya. Walaupun kedua-duanya bermakna perkhabaran atau berita, tetapi penggunaannya dalam Al-Quran berbeza. Perbezaan yang sederhana untuk mudah kita mengerti, kalimat nabaun itu merujuk kepada perkhabaran atau berita yang agung. Besar. Hebat. Dan pasti benar. Saya ulangi. Nabaun itu merujuk berita yang besar, agung. Bukan berita yang remeh-temeh, yang kecil. Yang pasti benar. Yang pasti benar. Dan yang tidak diketahui oleh siapapun termasuk yang menyampaikan berita itu sebelumnya. 3 ya. Saya ulangi. Nabaun merujuk pada berita yang besar, yang agung, yang dahsyat. Kedua, pasti ia benar adanya. Sehingga tidak boleh diragui walaupun sedikit. Yang ketiga, nabaun berita yang tidak diketahui oleh siapapun. Termasuk yang menyampaikan berita itu.
sebelumnya. Itu. Contoh bila Hudhud kata, "Jituka min Saba." Wahai Sulaiman, wahai tuanku Sulaiman, Patik baru saja pergi ke Sabak dan Patik baru saya tiba dari Sabak menghadap tuanku Sulaiman membawa naba. Ini bukan sebarang berita. Berita yang agung yang kita tidak boleh anggap sepi. Apa berita itu? Di sana rupanya ada kerajaan, ada rakyat, ada ketuanya. Itu tak apa. Itu kalau saya itu bukan berita yang besar. Sebab Sulaiman pun punya kerajaan, ada rakyat, ada tentera. Tapi yang dahsyatnya tuanku Sulaiman, mereka tidak menyembah Allah. Menyembah ciptaan Allah. Itu. Mereka orang-orang bijak, orang pandai. Bahkan ketua negaranya yang bergelar Sultanah, Queen, itu bijaknya luar biasa. Tapi macam mana orang yang punya IQ tinggi, cerdas, bijak, mampu membina tamadun, pembangunan negaranya, tiba-tiba menyembah ciptaan Tuhan. Sembah matahari lah, sembah patung lah, sembah pokok. Ini pelik. Ini baru berita yang nampak. Ini tak boleh dianggap remeh, tak boleh kita anggap sepi. Biar je lah. Tak boleh. Itu. Hudhud kata, ini naba Sulaiman, bukan khabar. Dan yakin, ditambah, naba yakin. Yakinkan. Tidak boleh diragui sedikit pun. Artinya, apa yang disaksi, yang dilihat oleh Hudhud itu, benar adanya. Dan Hudhud menyampaikan apa adanya. Hudhud tidak layak untuk diragui kejujurannya. Hudhud tidak pandai mereka berita. Ini namanya naba. Dan tak ada siapa pun yang tahu, termasuk Nabi Sulaiman dan pejabat-pejabat negara, tinggi negara, kalau sekarang misalnya barisan kabinet Nabi Sulaiman, termasuk Hudhud pun tak tahu sebelumnya. Hudhud yang menyebut tak tahu sebelumnya, baru tahu selepas. Ini namanya nabaun. Nabi Muhammad cerita dalam Quran. Ya Allah nyata, kul Muhammad, beritahu, huwa nabaun azim. Hari kiamat, berita hisab, berita neraka, itu nabaun azim. Itu bukan berita biasa. Berita yang dahsyat. Bahawa sana ada kehidupan selepas kematian, ada hisab, ada surga, ada neraka, ada pengadilan. Itu bukan berita biasa. Yang kamu tidak boleh anggap remeh, yang kamu tidak boleh tidak ambil berat. Sebab ia dasar. Dan pasti benar. Pasti benar. Tidak boleh diragukan walaupun sikit. Dan yang ketiga, tidak diketahui oleh sesiapa pun, termasuk Nabi Muhammad yang disuruh oleh Allah menyampaikan. Nabi tidak tahu. Kalau Allah tidak beritahu. Itulah nabaun. Kisah para nabi yang para nabi dan umatnya, yang Allah hancurkan umatnya karena kedegilan mereka. Itu berita yang dahsyat. Kisah Quran tentang orang dahulu itu bukan cerita sejarah biasa. Bukan hanya sejarah dijajahnya negeri Semenanjung oleh orang Eroppa. Bukan hanya sejarah Jepun. Bukan hanya berita-berita, apalagi berita sekarang.
Yang kadang susah untuk membezakan mana yang benar, mana yang fake news, mana yang hoax. Allahu Akbar. Jadi kalau kita kayak ini sekarang, naba itu sesuatu yang kita tidak boleh menafi sikit pun, tidak boleh meragui sikit pun. Wajib mengimaninya. Nabi tak tahu. Kalau Allah tak beritahu, Nabi tak tahu kisah Nabi Nuh. Nabi Muhammad tidak tahu bagaimana dahulu Lot dan kaumnya. Nabi Suhaib berhujah, berdebat dengan kaum. Nabi tak tahu. Kalaulah Allah tidak beritahu. Nabi tahu itu karena Allah beritahu. Nah, ini namanya nabaun. Adapun khobarun, jamaah sekalian, khobarun, pengertian dia, berita, ya berita juga. Tapi taklah sedahsyat nabaun. Tidaklah seagung berita biasa. Yang mungkin, yahtamilu. Mengandungi kemungkinan boleh jadi betul, boleh jadi kurang betul, bahkan boleh jadi tak betul sama sekali. Itu dipanggil khobar. Termasuk sekarang dipanggil fake news itu. Itu khobarun, tak boleh nabaun. Jadi khobar itu lebih pertama bukan berita yang besar. Kedua, berita itu boleh jadi betul, boleh diyakini. Boleh jadi ada sebagian betul, sebagian tak betul. Sehingga menimbulkan keraguan. Yang ketiga, boleh jadi ia tak betul sama sekali. Ya. Dan yang ketiga, si penyampai berita itu sebenarnya sudah tahu akan berita tadi, tapi belum meyakininya. Ada sudah tahu akan yang bisa disampaikan, tapi belum meyakininya. Mungkin keyakinannya baru 60%, 7%. Saya sampaikan ini jamaah sekalian, agar kita ini benar-benar punya sikap yang berbeza. Adalah kita ini dapat merespon dengan sikap yang berbeza. Bila kita baca ayat, di situ Allah kata, ini nabaun, ini ambaul ghaib. Kita, iya. Ini saya tak boleh sembarangan ni. Saya tak boleh lalu je. Ini saya mesti berhenti sejenak, peruntukkan masa, gunakan segala kemampuan yang ada dalam fikiran dan hati untuk apa agak-agak berita agung yang Allah sampaikan. Saya ini bukan berita biasa ini. Macamlah zaman baca surat Khabar. Katakanlah, dalam surat Khabar tu banyak berita dia. Ada berita siapa yang menang dalam pilihan raya semalam. Ada berita tentang hujan yang lebat sehingga timbul banjir. Ada hujan tentang aksiden, hujan tentang musim menuai padi. Berita kan banyak. Kalaulah kita katalah kebetulan menjadi salah satu calon pilihan raya semalam, dari sekian banyak berita itu pasti yang pasti kita utamakan, yang bagi kita ada berita yang sangat penting yang kita tidak akan lewatkan begitu saja. Berita siapa yang menang. Siapa yang menang. Yang lain itu dah macam tak ada artinya. Tentang padi menuai ke tidak, banjir ke tidak, itu. Tapi yang penting. Kenapa respon kita tiba-tiba berbeza? Ya karena kita ada kepentingan. Saya ada kepentingan membaca berita tentang hasil pilihan raya ini. Karena menang ke kalah saya. Jago saya kalah ke menang. Bila kita merasa punya kepentingan, pasti kita akan berikan tumpuan lebih kepada berita tersebut.
Bila kita merasa tidak punya apa-apa kepentingan, ya berita itu kita ya baca lalu tu ajalah. Nah, sekarang pertanyaannya. Kalau kita baca katalah amma yatasaalun anin naba'il azim. Kita baca macam itu macam mana aja Mas kan? Tentang apa mereka bertanya, bersoal jawab, berbincang ni? Oh, anin naba'il azim. Bila Allah kata anin naba'il azim, lalu sampai cerita kiamat. Agak-agak kita beri tumpuan sepenuhnya kepada ayat tentang Nabul Azim tadi, atau biasa-biasa saja? Kalau biasa-biasa saja, maknanya dalam diri kita ini langsung ya tidak mengambil berat. Karena mungkin minta maaf, kita merasa tidak punya kepentingan terhadap hari akhirat. Wah, itu bahayalah ya mas sekalian. Itu bahaya. Itu maksud saya. Seberapa besar perhatian kita, tumpuan kita pada ayat yang di situ ada kalimat naba. Jika kita merasa punya kepentingan tentang apa yang Allah ceritakan dalam An-Naba, pasti kita, lama ni, Masya Allah, ini kiamat rupanya, begini, ya Allah, ya Tuhanku, Yang lain tiba-tiba menjadi kecil. Bukan yang lain itu tak penting, yang lain penting juga. Tiba-tiba yang lain penting. Apa namanya, kurang penting, bukan tidak penting. Karena kita dah tertumpu. Tapi biasanya kan tidak. Nah, ini kena latih. Takkan Allah kata, wahai hambaku, aku nak cerita tentang cerita yang sangat dahsyat, yang agung, yang benar-benar ini berkaitan dengan nasib kamu. Bahagia ataupun sengsara. Dan apa yang aku sampaikan ini berita yang meyakinkan. Tidak ada kesilapan, tidak ada kebohongan, dan tidak ada keraguan sikit pun. Dan ingat, ini 100% aku sampaikan ini demi kepentingan kamu, manfaat kamu. Seakan-akan Allah kata begitu. Tiba-tiba kita baca apa yang Allah sampaikan, kita sambil lalu ya. Masya Allah. Ini perlu kita pertanyakan. Di situ perlunya, saya yakin, berjaya atau tidak, berhasil atau tidak, usaha tadabbur kita terhadap Al-Quran, satu di antara tanda mengukurnya, menilainya, atau tidak. Ketika kita baca Al-Quran, setelah kita faham seperti itu, respon kita, atau mungkin kadang malah kita lebih perhatian. Wah, bila kisah Nabi Yusuf katakanlah, ya itu kisah juga. Wah, Yusuf dikejar-kejar oleh permaisuri. Wah, kejar sana tutup pintu. Wah, asik, makin asik. Lalu dibayangkan, ada seorang perempuan mengejar-ngejar lelaki kan. Yang itu pula lama merenungkannya. Saya tak kata itu tidak boleh. Saya tak kata itu cerita yang tak betul. Betul, Quran cerita. Tapi kan Allah tak cerita bahawa kisah perempuan Mesir mengejar Yusuf itu sebagai nabaun kan. Cerita Sulaiman. Yang tak ada pun karena dicari-cari. Karena rasanya belum puas. Setelah Bulqis memeluk agama Tauhid, dia kata, ya aku berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala bersama Sulaiman. Habis cerita itu. Sambungannya tak ada. Karena kita merasa belum puas, kita cari. Jadi kahwin ke tidak nih? Sulaiman dengan Bulqis ini jadi kahwin. Sebab ceritanya habis sakit itu saja. Rasanya macam tergantung kisah ini. Ini happy ending ke? Itu pula kita perlukan masa yang lama. Tanya sana, tanya sini. Selagi belum dapat jawapan yang memuaskan, dia tak puas hati. Sebab ini tergantung ni. Nah, ini kadang-kadang kita salah memberikan prioriti. Dalam beri tumpuan itu salah. Benda yang Allah suruh kita tumpukan perhatian kamu sepenuhnya. Kita beri apa-apa. Inilah
Jadi saya ingin tegaskan, saya kesimpulan begini. Saya berjaya atau tidak. Saya contohkan saya, ialah saya tak akan contohkan jamaah sekalian. Saya berjaya tidak dengan tadabbur saya selama ini. Saya boleh mengukur diri saya. Apakah berubah, berbeza cara saya membaca Al-Quran sebelum dan selepas saya memahami ayat tersebut. Jika sebelum tadabbur saya biasa-biasa saja membaca ayat-ayat seperti ini, biasa saja. Tapi setelah tadabbur maknakan, ini rupanya bukan ayat biasa. Kemudian saya semakin lebih khusyuk, lebih ingin tahu, lebih. Ya, mana adalah kesannya saya tadabbur. So, nanti yang akan memberi manfaat pada kita ini ada kesan atau tidak. Bukan kita telah tadabbur atau belum. Itu mustahak bagi saya. Ya, tadabbur itu karena sebagai satu proses ta'alum, proses belajar. Berjaya atau kejayaan orang belajar itu bukan pada semasa menuntut belajarnya semata-mata, tapi apa yang berlaku selepas itu. Faham ya? Ini nabaun. Dan jamaknya amba. Amba. Jadi beza dengan khobarun. Saya ulangi, paling tidak ada 3 perbezaannya. Nabaun, berita yang agung. Khobarun, berita yang biasa. Nabaun pasti benar adanya. 100% benar. Tidak ada celah untuk kita meraguinya. Khobarun boleh jadi betul, boleh jadi sebagian betul, sebagian tak betul, bahkan boleh jadi khobarun itu diguna pakai untuk berita yang fake news pun dipanggil khobarun. Yang ketiga, nabaun itu berita yang tidak pernah diketahui oleh siapapun sebelumnya, termasuk yang menyampaikan berita itu. Dalam hal ini Nabi Muhammad disuruh menyampaikan. Nabi tak tahu kisah Nabi Lot itu macam mana, tak tahu. Baru Nabi tahu selepas Allah beritahu. Sementara khabarun, si penyampai berita itu mungkin sudah mengetahui, tetapi belum yakin. Karena ada tanda-tanda, ada isyarat tentang berita tersebut. Tapi belum pasti. Belum pasti. Gitu ya. Baik. Dan apa itu kisah-kisah Al-Quran? Apalagi yang Allah kisahkan ini berupa nabaun. Nabaun Allah kata nakussuhu, kami kisahkan. Masya Allah Akbar. Saya ulangi. Dalam ayat ini Allah kata min amba. Amba. Jamak daripada nabaun. Amba il-qura. Nakusu yang kami kisahkan. Dahlah nabaun, lalu Allah kisahkan. Apa itu kisah? Kisah dalam bahasa Arab. Qasas jamaknya. Dalam Quran ada surah Qasas ya. Qasas. Yang sekalian, kata Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitabnya Mafatihul Ghaib atau Tafsirul Kabir, beliau katakan al-qissah, kisah dalam Al-Quran, yang Quran kata nakussu, kami kisahkan. Majmu'ul kalamil mustamil ala ma yahdi ila din wa yurshidu ila al-haq wa ya'muru bi talabin najah. Kisah itu, pengertian kisah, nakusu, kami kisahkan, maksudnya. Kisah itu yakni majmu'ul kalam. Satu himpunan perkataan, ucapan, uraian, apa salah, pemaparan, penjelasan, yang mengandungi sesuatu yang boleh memberi petunjuk kepada seorang, kepada agama,
dan membimbing mereka kepada kebenaran dan menyeru serta mengajak mereka untuk mencari kejayaan. Itulah kisah. Kisah ditakrifkan oleh Fakhruddin Ar-Razi, suatu ucapan, kumpulan perkataan, ya ucapanlah, kalimat nasihat, uraian, pencerahan, atau apa sajalah, yang mengandungi sesuatu yang boleh menunjukkan seseorang kepada agama. Daripada tidak beragama, menjadi beragama. Daripada yang meragui akan agama, menjadi meyakini kepada agama. Dan juga menunjukkan, membimbing seorang itu kepada kebenaran. Jadi kisah dalam Quran berfungsi sebagai penunjuk jalan kepada kebenaran. Pencari kebenaran boleh mencari atau boleh mencari petunjuk jalannya adalah kisah Al-Quran. Dan kisah Al-Quran, dan Al-Quran juga ya'muru bitolabin najat, menyuruh, mengajak orang yang mendengar kisah itu untuk mencari kejayaan. Kenapa? Contoh kisah Nabi Lut dan kaumnya. Itu bukan hanya sekedar kisah orang menentang Nabi kemudian ditenggelamkan di bumi. Itu kisah isinya petunjuk agar orang itu mengetahui agama yang benar sebenarnya itu ini. Oh, ini yang salah. Oh, ini yang benar. Jadi saya tidak bolehlah ikut cara mereka karena salah. Karena itu yang diambil. Sekaligus bila telah nampak mana benar, mana salah, mana lurus, mana bengkok, kisah tadi sebetulnya mengajak kita, menyeru kita untuk mencari kejayaan hidup. Itu kisah. Satu Al-Quran, ya mas sekalian, kisah-kisah Al-Quran tidak terlalu mementingkan tentang tarikhnya. Tadi sebut. Bulannya mana ada. Tahun mana ada. Bahkan tempat pun tidak sebutkan. Jumlah pun karena tak ada. Malaikat yang datang ke Nabi Ibrahim kan tidak sebut pada jumlahnya. Hari apa? Karena memang itu tak ada tidak dipentingkan dalam kisah Al-Quran. Berbeza dalam sejarah kita. Kalau kita belajar sejarah tengok, wah, kena hafal tahun, kena hafal tarikhnya, kena hafal. Kalau itu tak hafal, fail lah sejarah. Sehingga minta maaf, sekali-kali minta maaf ya. Sejarah-sejarah yang kita pelajari, tak tahulah itu yang kami rasa dahulu lah. Ya, jangan mungkin belajar sejarah Malaysia lah. Kami dulu belajar sejarah Indonesia yang sangat luas. Minta maaf terus terang maksudnya. Cukup membosankan. Sehingga di antara sekian banyak subjek selama sekolah menengah dulu, yang paling tidak disukai oleh hampir ke semua pelajar, subjek sejarah. Sehingga cikgu pun kurang glamour. Bila mengajar sejarah kurang glamour. Karena sejarahnya kita macam dipaksa untuk menghafal sesuatu yang untuk apa ya aku suruh menghafal. Tak hafal pula tak lulus. Nak hafal lalu untuk apa? Saya tak faham. Jadi ya membosankan gitulah. Walaupun ya mungkin karena kejahilan kita belum mengetahui manfaat di sebaliknya. Tapi Al-Quran tengok. Tidak ditekankan. Nama pun kita tidak disebut. Ya. Banyak kisah dalam Quran, nama tidak disebut. Coba kalau kita belajar sejarah dunia. Kalau tak tahu nama, siapa dahulu nama tu? Macam mana awak kisah sejarah, nama pun tak tahu. Tahun datangnya pun tak tahu. Itu aib. Karena memang tujuan penceritaan di dalam Al-Quran dengan penceritaan khabar dunia ini tak sama. Tujuannya inilah. Nak membimbing orang jumpa agama yang betul. Nak memandu orang yang salah kepada kebenaran. Nak menyeru dan mengajak orang untuk mencari kejayaan. Sebab kalau kita menjadikan sejarah, pengajaran sejarah Al-Quran sebagai panduan,
untuk kita mencari kebenaran yang kita sedang tercari-cari, maka Allah akan tunjukkan. Kamu nanti akan dapat kejayaan karena kamu telah memilih pemandu yang betul. Ibarat kita nak melancong ke negeri, tak tahu tempat yang kita dapat, kita sewalah. Dan tulis guide itu hafal tempat-tempat itu, menguasai background sejarah di tempat yang kita lawat. InsyaAllah puas hatilah, tak akan sesatlah. Ini kita lantik tulis guide yang tak tahu apa-apa. Ni mana cek lepas ni? Saya pun tak tahulah, bingung lah. Sebab dah berubah bandar dia. Ini macam mana ni? Depan tu ada simpang 3. Nak kanan ke nak kiri? Tak tahu lah, kita tengok orang. Ini tulis guide apa benda ni? Tolong cik ceritakan macam mana ini berlaku. Saya lupalah. Belum tentu tulis guide itu membuat kita jadi pandai. Tapi jadikan kisah Al-Quran sebagai tulis guide kita dalam perjalanan kita menuju destinasi yang paling sempurna, akhirat. Itu kata Imam Ar-Razi. Apa makna nakussuhu? Kami kisah. Kisah itu apa? Apa kata ulama yang lain? Namanya Ibrahim Al-Biqai. Ya, siapa yang mesra dengan khasnya Ijazul Quran, kenal dengan nama orang ini. Ibrahim Al-Biqai. Nama sebenarnya Ibrahim bin Umar bin Hasan bin Ribat Ibnu Abi Bakrin Al-Biqai. Al-Lubnani. Karena orang Lubnan. Satu di antara kitabnya yang fenomenal, dan terus terang termasuk yang saya minati daripada belajar dahulu. Nama kitabnya yakni Ad-Durar fi Tanasubis Suwar. Ad-Durar fi Tanasubil Ayat Waswar. Itu nama kitab beliau. Terjemahan Melayu mungkin Untaian Mutiara. Alhamdulillah. Untaian Mutiara. Berkaitan dengan keserasian hubungan. Alhamdulillah. Antara ayat-ayat Al-Quran satu dengan yang lain, dan antara surah-surah Al-Quran. Nak semua ni. Itu kitab beliau. Siapa silakan jemaah baca, khasnya lah bagi mereka yang minat tentang Ijazul Quran. Kitab itu saya rasa termasuk rujukan yang bagus untuk menambahkan bekalan. Yakni Ad-Durar fi Tanasubil Ayat Waswar. Dikarang oleh Ibrahim Al-Biqai Al-Lubnani. Di belakang nama Al-Biqai itu kita sudah tahulah. Biqa. Biqa. Ya, pastilah dia berada di lembah Beka di Lubnan, kan? Apa kata beliau? Seorang yang alim tentang keindahan bahasa Al-Quran ini. Al-qasa tattabi'ul waqa'i bil akhbar anha syai'an fa syai'an. Yakni syai'un ala syai'an ba'da syai'in ala tartibiha. Fi makna qasil athar wa wa'adbahu hatta yadai ila mahalli dhil athar. Nadmud Durar. Dalam kitab Nadmud Durar fi Tanasubil Ayat Waswar. Terjemahan beliau tadi adalah untaian mutiara. Jadi ibarat mutiara yang disambung-sambung jadi rantai begitu. Semua indah belaka. Antara satu mutiara ada kaitan yang erat sekali. Antara satu ayat dengan ayat selepas sebelumnya, antara satu surat dengan surat sebelumnya dan semuanya ada keserasian hubungan yang luar biasa. Istilah yang dijahit dirangkai dengan benang emas. Cerita itu, kisah itu, kata Ibrahim Al-Biqai,
Yang jika itu yakni mengikuti fakta. Sesuatu yang mengikuti fakta dengan menceritakannya sedikit demi sedikit. Ada satu peristiwa yang telah berlaku. Dahulu kala. Dan peristiwa itu berlakunya katalah selama 10 tahun umpamanya. Lalu diceritakan kepada kita hari ini. Menceritakan kisah yang berlaku dahulu kala yang berlaku selama 10 tahun itu dia kan sikit-sikit kepada kita. Sikit-sikit. Mengikut susunan dan urutannya. Menurut kronologi dia. Semua berdasarkan fakta. Semua berdasarkan fakta. Fact, bukan fiksi. Semua berdasarkan fakta, bukan fiksi. Sesuai dengan tertibnya. Lepas ini, kemudian ini. Sehingga kita baca kisah Al-Quran, kalau kita cermat jemaah sekalian dan cerdas, seakan kita berhadapan dengan satu kisah sejarah yang berlaku katalah puluhan tahun daripada mula berlaku hingga penambatnya. Terusun. Syaratnya difahami betul lah. Dalam pengertian menarasikan jejak. Jadi naratifnya jadi merupakan jejak langkah mereka yang mengikutinya hingga mencapai jejak terawal. Jejak terawal. Ini dari mana dulu asalnya gini, oh dia macam ini. Jadi ibarat macam kita sedang menyiasat susur galur cerita itu. Ini. Contoh, kalau sekarang cerita tentang Bani Israel. Sekarang katalah. Bani Israel. Anak cucu Nabi Yakub. Yang sekarang mungkin ada sebenarnya jadi Yahudi, sebenarnya Nasrani. Macam mana boleh jadi macam ini? Macam mana peranginya jadi macam ini? Macam mana akidahnya boleh seperti itu? Walaupun akidahnya sama-sama salah, kenapa perbuatannya? Kata mereka ada yang baik, ada yang melampaui batas. Apa ceritanya ini? Bukankah sebenarnya ini asal usulnya mereka ini berasal daripada tok nenek moyang yang sama? Itu kan berlaku panjang tu. Lalu kita coba telusuri. Daripada sekarang, oh ini asalnya gini, kita pandai. Hingga akhirnya sampailah kepada Nabi Yakub umpamanya. Dan Quran menyampaikan itu dengan sangat tertib, sangat halus, sangat indah. Sikit demi sikit disusun menurut ukuran peristiwanya, kronologinya. Berdasarkan fakta, bukan fiksi. Itu kata Ibrahim Al-Biqai. Akhirnya kita baru, oh macam itu. Macam mana jadi orang Melayu kata, buah jatuh tidak jauh daripada pokoknya. Kemana apa tumpahnya kuah kalau bukan pada nasinya. Ayah burik anak rintik ke apa namanya. Oh, nampaknya tidak berlaku ya. Kaidah-kaidah itu memang tidak berlaku secara mutlak. Sebuktinya, orang-orang yang jahat hari ini, kalau kita cari susul galurnya, nasabnya, orang-orang yang soleh. Macam mana dari segi duriat, dari segi nasab, dari DNA-nya, genetiknya, itu jadi orang soleh, tapi jadi macam. Oh, kalau itu baik dan buruk sesuatu itu bukan karena persamaan DNA-nya. Baik dan buruknya seorang itu rupa-rupanya, mulia atau tidaknya seorang itu bukan kerana nasab dan darah keturunannya. Dan lagi pula Allah pun beritahu, betul lah Allah beritahu. Kamu mulia atau hina itu bukan karena nasab kamu. Tapi karena takwa kamu. Sungguh pun mungkin tok nenek orang kamu minta maaf orang yang jahat. Tapi karena kamu jadi orang baik, mulia kamu di sisi Allah. Sebenarnya jika sekiranya tok nenek kamu orang yang soleh, hatta Nabi dan Rasul sekalipun, tapi jika diri kamu ini jahat, ya apalah artinya? Apakah Allah heran?
kagum kepada kamu, lalu karena kamu membanggakan darah keturunan daripada orang soleh, jika perangai kamu jahat. Kita baru tahu bila kita telusuri. Nah, menelusuri sikit, berdasarkan fakta bukan fiksi. Itu kata Ibrahim, itulah namanya kisah. Sehingga kisah Al-Quran, penceritaan Al-Quran itu seperti itu. Jadi tidak ada lompatan-lompatan fakta. Lompatan-lompatan pemikiran tidak ada dalam kisah Quran. Lain kalau kita mungkin dengar orang cerita, mungkin melompat-lompat. Melompat. Jadi ada lompong sana lompong. Sepatutnya macam mana tak ketulis macam itu? Apa yang terjadi antara ini peristiwa episode pertama dan yang keempat ini macam tak ada hubungan langsung. Mungkin. Tapi Quran tidak. Benar. Syaratnya dipahami itu saja. Kalaupun kita nampak kisah Al-Quran itu macam tidak teratur, yaitu mungkin hanya karena kita yang belum memahaminya. Itu pesanan Ibrahim Al-Biqai, seorang yang pakar dalam bahasa Al-Quran. Boleh rujuk dalam kitab beliau. Nazmud Durar fi Tanasubil Ayat was-Suwar. Ada lagi, apa itu kisah? Kami kisahkan, apa itu kisah? Ada seorang ulama namanya Syekh Abdul Karim Al-Khatib. Syekh Abdul Karim Al-Khatib. Ditambah gelar di belakang Al-Maghribi. Karena beliau adalah orang Maroko. Ulama Maroko. Mendalami kitab tafsir, faham kitab ayat tafsir Quran juga. Beliau kata, atlaqal Quran lafdal qasas ala ma hadasa min akhbaril qurunil ula min majalat risalat samawiyah wa ma kana yaqa'u fi muhitiha min sira'i bainal qawil haqqi wal dalal wa bainal mawaqibin nur wa jihafalid dhalam. Itu kata Syekh Abdul Karim Khatib dalam buku beliau Al-Qasasul Qur'ani fi mantiqihi wa mafhumihi. Saya hanya mengutip saja jam sekarang ya. Itu saya kutip dari kitab beliau Al-Qasasul Qur'ani fi mantiqihi wa mafhumihi. Apa artinya? Apa qasas, kisah yang Quran selalu kata kami kisahkan pada engkau, kami kisahkan pada engkau. Apa kisah itu? Kata Syekh Abdul Karim Al-Khatib Al-Maghribi, Al-Quran menggunakan perkataan qasas, jamaknya, kisah mufradnya. Yani untuk merujuk kepada satu berita, perkhabaran, yang terjadi pada umat-umat dahulu kala. Yang berkaitan dengan perutusan langit. Kisah tentang umat-umat dahulu berkaitan dengan sikap mereka terhadap berita-berita langit yang dibawa oleh para nabi. Kan para nabi ini menyampaikan berita ajaran kepada mereka ini semuanya turun daripada langit. Lalu bagaimana sikap kaum mereka itu? Terima dengan lapang dada, menerima dengan terpaksa, menerima dengan pelbagai alasan, atau menolak mentah-mentah, atau bahkan memusuhi dan memeranginya. Nah, sikap kaum inilah Allah ceritakan kepada kita. Kepada kita. Majalatul risalah as-samawiyah. Berita-berita putusan daripada, ya kalau bahasa saya, pesan-pesan surgawi. Kerana para nabi itu semuanya menyampaikan pesan-pesan surgawi. Perintahnya, larangannya, nasihatnya, semuanya itu bernuansa surga di sana. Kalau kamu ikut ini, nanti kamu di surga. Kalau kamu ini, semua.
dan konflik yang terjadi di sekitarnya. Karena mereka rupanya tidak mudah menerima begitu saja ajaran para nabi. Melainkan mereka memilih untuk terus berkonflik dengan nabi dan utusan. Sehingga bertemulah kekuatan kebenaran dengan kebatilan. Bertembung. Bertembunglah, berlawalah antara cahaya, nur, dengan zolam, kegelapan. Dan kisah-kisah sebenarnya dalam Al-Quran diulang-ulang, walaupun dan akhirnya disimpulkan oleh Allah. Yang menang akhirnya yang hak. Yang menang akhirnya yang nur. Bila berlaku, tertimpa balasan azab Allah menimpa mereka, yang hancur yakni yang batil. Yang benar walaupun berada di tempat itu selamat. Dan ini telah kita beri dalam kisah Nabi Su'aib. Kaum yang jahat mati disambar petir. Itu dalam tafsir-tafsir klasik. Kaum yang jahat dihantam oleh suara yang kuat. Mungkin karena adanya meteor yang jatuh menimpa kampung mereka. Angin ribut. Seperti mana yang berlaku pada kaum Nabi Lut. Peliknya, Nabi Su'aib dan pengikutnya yang beriman berada tak jauh dari tempat berlakunya bencana itu. Tapi selamat. Itu macam mana? Jadi azab Allah tu macam, saya kata tadi, macam punya mata. Dia hanya cari orang yang jahat saja. Yang baik, katakanlah orang baik itu berada terperangkap di tengah-tengah orang yang jahat yang tidak dihantam oleh siksa. Yang baik itu selamat. Bukankah itu satu pengajaran yang jelas bahwasanya yang benar pasti menang, yang salah pasti kalah. Nur pasti menang, gelap pasti kalah. Walaupun nur itu katakan dikepung oleh kegelapan. Nah, kisah seperti ini hendaklah diyakini sepenuhnya. Tidak boleh dianggap sepi. Karena kisah-kisah seperti ini disampaikan oleh Allah untuk mengajak kita, menyeru kita mencari kejayaan. Itu kata Fakhrudin Ar-Razi tadi yang telah sampaikan tadi ya. Jadi itu luar biasa. Sangat-sangat luar biasa kisah seperti itu. Sebab itulah jemaah sekalian, kalau kita perhatikan kisah-kisah dalam Al-Quran, termasuk ayat yang kita pelajari kan cerita tentang itulah naba negeri-negeri. Sebagian negeri-negeri aku ceritakan kisahnya padamu wahai Muhammad. Kami hancurkan. Tapi ada negeri kami hancurkan itu yang kami sisakan kesan-kesan sejarahnya sehingga hari kamu boleh melawatnya, mengkajinya. Sebagian yang lain sudah di bumi hanguskan, di ground zero kan. Sehingga tidak ada lagi kesan peninggalan mereka. Saksi-saksi bisu, mungkin yang berupa batu-batu pun sudah tidak ada. Apa yang saksi bisu? Binatang pun tak boleh hidup. Tak ada kehidupan. Tu di laut mati. Namanya laut mati, mana ada kehidupan? Mana ada kehidupan? Nah, kisah-kisah Al-Quran yang seperti itu tujuannya, hakikatnya dan tujuannya, namanya naba, ya mas sekalian. Yang naba tadi kemudian Allah kisahkan, kisah tadi tujuan seperti yang saya katakan tadi, terbagi menjadi 3. Terbagi menjadi 3. Salasatu anwa'in lil qasasil Qur'ani. Ada 3 jenis kisah yang Quran sampaikan kepada kita. Yang pertama, qasasul anbiya. Kisah para nabi dan utusan dengan kaumnya.
Ini yang banyak sekali ini. Yang isinya para nabi itu yakni dakwah mereka kepada kaumnya, mukjizat bagi menguatkan dakwaan mereka bahawa mereka adalah utusan Allah, dan juga kedudukan, respon kaumnya yang menentangnya, juga marahil tahapan-tahapan dakwah, metod dakwah, turuk dakwah yang dilalui oleh para nabi, serta akibat yang menimpa orang yang menderhakainya, dan juga nasib yang Allah berikan perlindungan di Al-Quran pada orang-orang mukmin yang mengikutinya. Kisah Nabi Nuh, lihat sajalah. Berapa lama Nabi Nuh berdakwah? Bagaimana cara berdakwahnya? Bila ia berdakwahnya? Apa hujah yang disampaikan pada mereka oleh Nabi Nuh? Akhirnya bila berlaku musibah, siapa yang disiksa dan siapa yang diselamatkan? Kisah Nabi Ibrahim tak kalah pentingnya. Dan banyak lagi. Ini yang pertama, kisah termasuk yang sedang kita pelajari ini. Ingat, Quran gunakan naba dan gunakan qassa, ya qussu. 2 poin. 2 kata kunci yang hendak difahami betul. Jenis kisah yang kedua, qasasun yatata'allaku bihawadith ghabirah. Kisah-kisah Al-Quran yang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa silam yang telah berlaku. Kisah-kisah Al-Quran yang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa sejarah yang telah berlaku pada masa dahulu. Ya, seperti mana kisah Tolut dan Jalut. Itu kan ada. Macam mana Tolut dan tenteranya yang relatif sedikit berjaya mengalahkan Jalut yang gagah perkasa, yang diperkuat dengan bala tenteranya yang ramai, kenyang dengan pengalaman perang. Kisah kedua anak Nabi Adam, yang dengan hati yang Allah Akbar, apa dia dengan mudah, hampir dikatakan tak ada perasaan, langsung membunuh saudara sendiri. Ini kisah dalam Al-Quran. Kisah Ashabul Kahfi. Keluarga-keluarga, orang-orang daripada keluarga terhormat, berkedudukan tinggi di negerinya, yang dari kacamata dunia masa depannya cerah, tapi rela meninggal kampung halamannya, tinggalkan kemewahan kehidupan dunia, semata-mata karena mereka telah menemukan nikmat yang jauh lebih berharga bernilai, yang di kalimat tauhid. Pergi, rela menjadi buruan, nyawanya terancam, karena mereka tidak punya daya sikit pun untuk melawan kerajaannya yang sangat besar. Ya, masuk gua aja lah untuk sementara. Dan Allah tahu hambaku ini memang tidak punya daya kekuatan untuk melawan. Tentera tak ada, senjata tak ada, pengalaman tak ada. Bahan makanan pun tak bawa. Macam mana nak melawan negaranya? Lemah. Tapi berkat keteguhan akidahnya, Allah tolong. Bahasa mudahnya ya, jangan dipahami secara harfiah. Bahasa mudahnya seakan Allah berfirman, wahai hambaku Ashabul Kahfi, pemuda-pemuda, kamu masih muda, tapi kamu sangat kuat berpegang pada kalimat syahadah, tauhidmu. Keyakinanmu padaku sangat kuat. Kalaulah aku biarkan kamu menentang mereka, kamu tak mampu. Dari segi sunatullah, kamu pasti kalah. Kamu akan dicincang bila-bila masa. Tapi aku tak izinkan kamu dicincang. Karena kamu saja yang meyakini keesaan aku. Saya itu tak apalah, aku tolong kamu. Tidur je lah dalam gua. Masya Allah. Orang yang jiwanya terancam, nyawanya terancam, melawan negara, oleh Allah malah tak apalah. You tenang, you tidur je lah. Dan bukan sehari dua, beratusan tahun.
Tanpa makan, tanpa minum, tanpa Allah. Tidur. Musuhnya, yakni raja dan negara yang mencarinya, silih berganti generasi, gagal mendapatkannya, dia masih tidur. Selepas sekian abad bangun, tak lama kemudian terdedah kisahnya, Allah matikan. Coba, ngajarannya apa? Coba mana orang yang lebih bertuah daripada Ashabul Kahfi, anak-anak muda ini. Hidupnya dihabiskan untuk tidur. Mati terus masuk surga. Allahu Akbar. Ini kisah Al-Quran. Mana orang manusia, pemuda yang paling bertuah di dunia. Hidupnya bolehkah dihabiskan untuk tidur, bangun, kemudian mati, masuk surga. Sholat tidak, bekerja tidak, berkeluarga tidak, didik anak tidak. Apa ya? Nak wakaf parit belum lagi. Nak bina rumah yatim piatu jauh. Tidur. 3 abad lebih. Jaga, tak mati, masuk surga. Allahu Akbar. Ini kisah yang kedua. Dan itu, kisah itu tidak boleh kita anggap remeh. Gali dia. Apalagi dalam surah Kahfi. Namanya surah Kahfi ya. Kahfi itu gua. Bahasa mudahnya. Kalau kita nak tahu apa yang ada dalam gua, isi dalam gua, kita mesti masuk dalam gua. Kalau kita hanya berdiri di luar gua, ya kita tak nampak apa-apa. Paling nampak pintunya lah. Berarti pergi ke Batu Cave punya. Duduk tengok dia dari luar. Nampak apa? Ya, nampak patung yang besar tu lah. Tangga-tangga yang tinggi tu ya. Ditanya apa di dalam, tak tahu. Jadi kalau nak tahu isi gua, masuk. Sehingga kata Syekh Mutawalli Sya'rawi, ulama Mesir, seorang mufassir dan juga muhaddis. Kalau kamu nak tahu isi kandungan surah Al-Kahfi, masuk dalam surah Al-Kahfi. Jangan baca yang zahirnya semata-mata. Kalau kita hanya membaca yang tersurat, yang zahirnya, seharfiah, ya mungkin kita hanya mendapatkan sedikit saja pengajarannya. Karena pengajaran surah Al-Kahfi itu ada di dalam Al-Kahfi. Kita kena masuk yang di sebaliknya. Oh, itu luar biasa. Tengok kitab Ijazul Quran yang dikarang oleh Mutawalli Sya'rawi. Oh, betul lah kita kena masuk. Namanya Kahfi. Gua. Nak tahu isi gua hanya duduk di luar. Ya, sampai bila-bila tak tahulah apa dalamnya. Nah, ini kisah umat dahulu. Zulkarnain, Qarun, Ashabus Sabti, orang yang ditukar jadi monyet. Kisah Maryam, Ashabul Uhdud, Ashabul Fil. Itu kisah, peristiwa umat dahulu. Dan itu Allah kisahkan. Dan ingat makna kisah tadi ya. Jadi kalau saya kisah jangan diartikan hanya cerita ya. Tadi kisah sudah sampaikan 3 definisi yang dikatakan oleh mereka yang punya otoriti. Jadi kalimah kisah dalam Quran jangan kita fahami kisah dalam bahasa Melayu. Oh, kisah cerita, bukan. Tadi ada 3 tadi. Tata permulaan. Dan jenis kisah yang ketiga dalam Al-Quran, qissatun tata'allaku, qasasun tata'allaku bil hawadisil lati waqa'at fi zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisah-kisah yang Allah kisahkan kepada kita dalam Al-Quran yang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa, kejadian-kejadian yang berlaku pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bukan pada umat dahulu, tapi berlaku pada zaman Nabi. Yang kalau untuk kita hari ini, ya kisah dahululah sebab kita belum hidup pada zaman Nabi. Kisah perang Badar itu ada dalam Quran. Berlakunya bukan pada zaman Nabi Nuh, pada zaman Nabi. Sahabat banyak yang mengalaminya, terlibat sama. Kisah perang Uhud, perang Hunain, perang Tabuk, perang Ahzab, kisah hijrah Nabi daripada Makkah ke Madinah, kisah Isra Mi'raj,
Kisah dihalaunya Bani Quraiza, Bani Nadir. Allah. Kisah yang berkaitan dengan anak angkat Nabi, keluarga Nabi Zaid bin Harisah. Cerita yang berkaitan dengan pak saudara Nabi Abu Lahab. Wah, banyak lagi. Jadi secara umum, dalam Quran ini kisah itu terbagi 3 itu saja, jemaah sekalian. Kisah berkaitan dengan para nabi dan usul dan para rasul berkaitan dan umat-umat baginda. Yang kedua, yang Allah kisahkan pada kita berkaitan dengan peristiwa-peristiwa kejadian yang berlaku pada umat-umat dahulu. Kita belum lahir, Nabi Muhammad pun belum ada. Dan yang ketiga, kisah-kisah berkaitan dengan peristiwa yang berlaku pada zaman Nabi. Ketiga-tiga itu Allah beritahukan kepada kita, nakusu, kami kisahkan. Sehingga maklamat dan tujuan penceritaan, pengkisahan ini sama. Sebab kisah dalam Al-Quran maknanya bukan cerita dalam bahasa Melayu. Kan? Apatah setengah kisah itu, yang Allah kisahkan itu, ia bukan hanya ia khobar, tapi ia nabaun. Ia bukan khobar, tapi ia nabaun. Dan nabaun telah kita sampaikan tadi. Saya berharap pada saya sendiri. Sengaja ini saya sampaikan karena ini namanya tadabbur ya. Saya tidak mentafsirkan ayat ini. Tafsiran ayat ini, ayat 100 ini senang. Itulah kisah-kisah pada zaman Nabi Nuh dengan Nabi Musa. Degil belaka. Kisah tidak perlu ulangi karena sudah kita baca. Yang degil kami binasakan. Ada kami binasakan hingga ke akar umbinya. Sehingga kesan-kesan peninggalan pun tak dapat kita temukan hari ini. Hasid namanya. Tapi ada yang kami biarkan kekal peninggalan sejarah mereka. Sehingga kamu boleh mengunjunginya, boleh mengkajinya. Itu maknanya. Tapi kita melihat dalam ayat 100 ini ada 2 poin. Yang insya Allah dua kalimat. Yang insya Allah bila kita memahaminya dengan betul, akan membuat kita setiap kali kita membaca kisah Al-Quran, pasti kita akan merasa perlu memperuntukkan masa lebih untuk merenungkannya. 2 kalimat itu yakni nabaun dan qissatun. Yang tadi kita pelajari hari ini. Itu tujuan saya menyampaikan tadi. Mudah-mudahan ia memberikan panduan kepada saya. Karena saya nyatakan tadi ya, percaya atau tidaknya kajian kita seperti ini tidak diukur sekarang. Tapi diukur pada kita, adakah sikap kita nanti berubah, berbeza antara sebelum dan selepas kita memahami makna sebenar naba dan kisah. Setiap kali kita baca ayat. Kalau sama saja, ya maknanya tadabbur kita minta maaf. Mungkin tidak atau kurang memberi manfaat. Dia hanya menambah ilmu di sini. Bahasa saya, kita hanya mengkoleksi fikir. Menambahkan koleksi kefahaman, itu saja. Tapi untung atau tidak, kita nak kata untung 100% pun tidak, nak kata rugi pun juga tidak. Baru kita dianggap beruntung jika kefahaman yang ada dalam kepala kita ini dapat mengubah sikap kita dari sebelumnya. Yang kurang baik jadi baik, yang bengkok jadi lurus, yang ragu jadi yakin, yang malah jadi rajin, yang macam itulah. Yang dahulu kurang gerun, sekarang tambah gerun. Yang dulu kalau membaca ayat ini laju, sekarang ini perlu berhenti lama nih, pikir. Itu baru berjaya.
Jadi saya berharaplah kita belajar bukan hanya sekadar menambahkan koleksi fikir. Hanya koleksi informasi semata-mata. Tidak. Tentu kita tidak mau itu. Tentu kita tidak mau setakat itu. Yang benar pada Allah juga. Silap kelemahan sendiri. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'ashr. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa shalihat. Tawasaw bil haqq. Tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.